Dak ni tum rong yang phong arong ningkan phokep kichok 1974 pen non 2024 an ningkan phokep chok si pini nang itu kasniol la pen long rehabilita tum phan ferangki tum phan chupha nang itu na chupha teng pen ke wang pot nang tum phan suri kardom pajirlo dasi ahok lon ni tum dak rong yang phong kiseng cheng ke 17 May 1974 pen alang itung kepangcing dekang lake songbe la pen dadon be joysing terang la pen ke harthang singnar alang litum 1974 nikan rong seng dekang si pini arni ani tum nikan phokep pichoklong lake alang tum ahir yume pen si pini ni tum certainly nanikan tame archo ponlong lo nasi alang litum kali tang atum phan sitame alang litum ni tum phan rong rup nang kim pitikang pen pini arni ni tum risoi yang pen saru sarhang pen ni tum ringdok ring ni pen gedolong la pen aso certainly karcho ponlong apot alang litum aphan akarjong sitame ahir jume pilo nasi la kali tang atum songbe dadon be la pen joy sing terang advocate la pen ke harthang singnar alang litum la suarong parjap tekang pen pini arni ni tum ringdok ring ni pen riso ijang pen kadokawi dolong lo kasi ningting sampik lo kasi media korte tum phanta alang litum kewang apot alang litum phanta churopar pik lo Karbing lab tum nidya ke pato kewang apot nang tum la suri kardom la ban parta daw ni tum rong sor ni tum nil phan so ke patu sport so na ki pipot balang no para dum da kardom bilo nili ki taglong teng ten 1997 13 May to 15 dak rong arui mate village ek party do ni tum so da lo so ke patu do lo apna sofi la so phige nili hala gene hudba gene silver jubilee bi hota la son jidolo penom non andum golden jubilee ke bi hota non to ke patua asai deng bonon so sai deng bonon na dum ke patu ke duwe same dong siat barong siat setame da traditional ke patu ko praige hakok ke patu na je patu dong ke cheng do sek ke patu na pen ke son churu cheng doi na phini ke ap son se bi bonon sedame so sap mai khinek nera heknek ne pin ban dong so bang jetu no pot nan tumla su se kon bilam athema na aso so khela ban dame concentrate bin theklo puten market ke patu ta ansu da ning tibim no atela ke patu ban da muniti ke man rolo no tum chini lo ding express da dang alenta ke patu ban dok se non dsp man no kamne deputy superintendent of police na dolo asam dolo sumareng pen dum DGP nang lok rengan no tumke DG mana Director General of Police so pi bang chot pen la DSP bang la ke patu ban lok si la himadas ding express alen manong kono asi ke patu ban lok ta munne ke me ke the ke man da do so da den dang tumarong samada ke patu pang teng bon ban so sa patu ban tan di mon si mo ke the da ke the patu thek jibon to tha sen dum ke patu ban bono asi data nang chitulun dolo sumar ki bi di sapimar samadum to nana chitun dun thek bon ansuse nang patu ni bhan ni chone de kodom kak channel pen la pen karbi longria birta kitok tum bagache pahem putum alang tum nang tum ke wang pot dak pini rong jang phong sertalin committee along with Abdul pen dak ro sin pen nang tum pran aprang si kardom pilo kardom la pen la sertalin kapitik tang chai mega teng pen to dap bajina kebapor dak ni tu marong arong asar ake hai lo kesar tabi pen si la sertalin alama intul pono la bang sopi kali tang tu panan kasiki mo pon aba hajai mekta
claim pon lo petang tang lo mission pen la pen non ke patu program non cheng pon lo la so certainly the program pini pen siken cheng lo neling pe thek pen nang tiong phan rong yang phong phoki mo lam ke than ji ke la pe lo 1974 ni kan la rong yang phong cheng lo hala bang so hut ke rong yang phong amen rong yang phong model village pu si ir ya pe 1974 ni kan ke seng hut ne li mata chini de pe non dak ni tum karjak prong tum anta ni tum le founder kali founder ke mo pe na lang tum ke hai tum ki puan tang son dak taxi ke hai kali tang Joy Singh Terang ukil Joy Singh ukil la pe na ke hai dadon be la pe alang li long kacira betum mansi rong yang phong founder binong la pen nang itu rong yang rong 1974 ni kan seng det pen nang ke do cheng tum lo tang bura thang singnar kalitang singnar la pen kalitang bhuben teron la pen je kalitang lang birik rong pi alang tum apisu sumar pen nang ke do cheng tum lo lang so pi si neli tum ta nang ke do din cheng penon dak ni tum kan japrong tum anta apisi ke wang tum lo apa ni sonala minang tum pan pachini gang tum ke le pelo rong seng det pen dak ni li tum rong nang ke hulung cheng ni li tum ke pha teng pen sarkar anat Karbi Anglong Autonomous Council ke cepahem pupon ke hai non amat dipu homosti IMLA ke hai Bidang Singh Ingling sar Bidang Singh Ingling alang li chief executive member keman unahut alang li pan li tum chening ri lo la si harthang singnar acha tai long si alang li wang lo alang li long ak hai Satha Singh Terang PWM la pen ke alang lo Dhoniram Rangnit Duar Baguri IMDC halawang se ke alang tum wang si hadak gamra he meeting dolo la pen ke ni tum memorandum submit dun lo gedak ni tum rong price of dukan nang ji PW tuwa nang ji me nang ji belasing le ang khai chi chak pon lo alang li hello ni timarong chief executive member of Karbi Anglong District Council Autonomous Council ni tu rong yang phong ki te hang teng ke cheningri teng pan ke wang cheng a chief executive member lo kalang li phan ni tum teng ne chero lo la pena dun thu nan phi SDC sarkar nang seng lo SDC sarkar nang seng that pen chief executive member CM ke plang chen ke akhai Dr. Jonto Rong Pi hello akhai Dr. Jonto Rong Pi aphanili tum dak rong pen picnic arni hang lo picnic ke choji aphan ke thik ruini aprang pansi CM chembara long ni tum chening ria lo pidang lo nang li wang thasar ni tum ba chening ria teng pen alang li wang lo dak picnic arni dan yalang li dak ni tum ratang no public long lam than lo dak rong jang phong arat neli district council long chief executive member CM man that pen ratang no public meeting along CM hisap ni lam ke than cheng ke pini nang li tum rong yang phong arat ang long si neli ke than cheng lang ko chalong tu alang li phan pini jar ni aposi keru ke thai chojun tang that pen alang li pulo neli long babu rong pido babu rong pi pen ni tum dok moka kachin than ria program dam ji ni tum dam lang ni tu phanang tum keru ke thai pon sen lo pen ni tu dak ta me mon dam sabi tu lo to war nai asalang li pulo neli pina dik PWM phanang toy po lang so teng pen alang li nini thong pinang toy lo a phige an ke de tum PW tu war long lo la hello ni tum marong chief executive member rong yang phong ke chu hang ateng ke chu ning ria teng pen nang ke hurul cheng siam biasa ke hai biasa singleng non wa te mele pen Dr. John Rong Piri alang li prang MP la pen siam lo la pen non ha jong pedeng heta Assam government pen ka betit pon guna sap program do education department hin pen HD Honorable HD Minister Jugen Mohan Sir alang li rong yang phong dak LP school ni tum
long real peace ko long tang hobri lo alang li tuma program lo puson rong yang phong long real peace ko long pass lo adun thu ke samson singh ti memorial school birla adun thu ke mohendi joel peace school mohendi ja sita dak rong yang phong cha lang li wang cheng lo dak nang hobri lo la si acd minister hisab rong yang phong acd ratang lo ba school hem pusita rong yang phong lo apusi dak nang acd minister ke wang cheng ke nili ke matha ke akhe hai jugen mohon sar hello aselang li phan alang li assembly along morning assembly student along nang chitong ding lo aphi mission alam student la pen ke rat phan teacher dum salam mission alam than ka lang so phi nili ke churo je phan apor hang ding lo nili phan apor pilo education officer bang lasi sir mohon sir nang li rong yang phong CLP school and real P school do rong yang phong rong real P ko long nang li pinit nang li ke prang ke dotun serbutar homosti MSc alang li IM taman lo IM barim alang li non ta di rong su sido alang li ta dak rong yang phong long prang ke alang li do kita pi ke udalo la pen ke alang li ta la rong ke seng along indut ke cepaim pudun indut ke te ke ding lo puson si ni li chini ini kan Tahu lo. Setiap bukan tahu. oh alang li ta